Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 8 a neu 31 pan 42na sungah Topa Jesu le Judah mite kiho in ah, Topa Jesu in ah, note in ka gen bangin gamta in na zuih uh leh ka nungzui taktak na suak ding uh hi, ci-in ah thu a hilhnate i mu hi. Tua khit ciangin ah thuman thutak in ah note hong suaktasak ding hi a cihna thu zong i mu hi. Tua bangin ah a gen tak ciangin ah hih Judah mite in ah Topa Jesu kiangah, ko pen Abraham tate hi ung, sila in om ngei kei hi ung, ci hi. Tua in ah tuni in ah Topa Jesu in ah Abraham tate na hi uh leh bang hangin ah ka thu hong mang lo na hi uh hiam, kei um lo na hi uh hiam, ci-in ah amah in ah Pasian kiang pan pai ahihna thu hih Judah mite in um lo ahih manin ah mawhna sila a a omna thu Topa Jesu in thei hi. Tua ahih manin sila hi uh teh, ci hi. Ahi zongin ah amaute in ah kote pen cikmah hun in ah sila ka hi ngei kei uh hi, ci-in ah na dawng hi. Tua khit ciang Topa Jesu in ah thuman thutakin suaktasak ding a cihna thu i phawk hi. Tua hi leh hih Lai Siangtho masa en leuleu leng Daniel a khan lian 3 a neu 14na pan simsuk lehang, sila ahi le ahi lote, Israel mite pen sila in ah kingaihsun in ah hih kumpi Nebuchadnezzar hun in ah hih Sadrak, Mesak le Abednego a cihte pen amaute Pasian lim mai-ah kunsak in ah, amaute in kun nuam lo ahih manin ah tuate pen a khut hencip in ah meiphual ah khul hi. Ahi zongin ah amaute a lungsim suakta Pasian um ahih manin ah amaute in ah lungnuam tak maitai takin ah tua amau khiatna bang koih in ah meiphual a pai ciangin ah Pasian phat lai hi. Tua bang Pasian a phat ciangin ah kumpipa in ah lamdang san ding vat in ah, hihte ka hen, a khut pan a kihensa kikoih hi lo ahi hiam, bang hangin ah kang lo ahi hiam, ci-in ah lamdang sa hi. Tua in ah amaute in ah thuman thutak thei ahih manin ah suakta, a lungsim suakta hi. Hih pen Lai Siangtho lui sungah hi. A man lo in ah a bawl Pasian man lo mai-ah kun nuam lo. Pasian taktak um ahih manin amaute a upna, the truth will set you free a cih, thuman thutak in ah na lung uh hong nuamsak ding hi a cihna pen tua hi. Amaute in Pasian in ka pa taktak hi, kei hong it hi cih phawk ahih manin bangbang haksatna thuak ta leh a lungnuam mahmah hi. Tua in ah hih sila hih le hih lohna pen a tamzaw in ah koi pan thei ding hiam cih leh diakdiak in ah tu laitakin ah gamdang a omte, citizen card a ngah le a ngah lo cih khawng, zin cihte, resident card ci-in ah i om nading khuan naingan ta cih tuate a thei hi. Tu laitak bangin ah ei Kawlgam ah ci-in ah hih mivomte pen gammi suahna hi lo in ah amaute in ah bangci ding hiam cih leh hih gammi hihna sungah pha lo, ci-in ah taiyenta sungah kihel lo, 914 sungah kihel ci mai ni. Tua sungah om ahih manin ah gammite i a ngah ding a khuan a i ngah lo. Democracy hoihtakin a kingah hi leh hihte gammi hihna le hih lohnate manphatna pen tampi kitel ding hi. Tu laitak gamdang a om mite in ah tel mahmah ding hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah note in ah ka gen bangin gamta le uh cin, ka thu zui le uh cin, Pasian tanu tapa suak ding, gammi hi ding, ta taktak hi ding ci-in a ngen hi. Lungnopna ngah ding a cihna hi. Tua ahih manin ah tuni eite in ah i phawk dingin ah hih Lai Siangtho in theihsak in ah i nuntaknate ah bang hangin buai i hi hiam, bang hangin lungkham i hi hiam cih leh hih Judah mite in ah Abraham suan le khakte hi ung a cih hangin ah amaute in ah Topa Jesu pai ciang that nuam hi. Bang hang? Mudah. Ahih kei leh amaute a mun a luh ding lau. Tua ahih manin eite i lungsim sungah mawhna, amaute mawhna sila hong suakta hi. Mawhna bawlnopna lungsim i neih nak leh sila i hi ta hi. Tua ahih manin ah mawhna a bawl nuamte, mi na a gu nuamte, mi tawh a kitawng nuamte, mi a that nuamte ahi zongin a sia a gamta nuamte pen a lungsim suakta ngei nawn lo. Tua ahih manin lungkham den hi. Sila suak den. Hih mihaute nangawn zong en le uh cin thuman takah a hau lote a lungsim suakta lo hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah thuman thutakin hong suaktasak ding hi a cih tua hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah Topa Jesu umin ama gen bangin thuman thutakin zui le hang i lungsim suakta ding a, itna tawh kidemin ah i paipaina ah nopsakna ngah ding hi hang. Topa Tua bang hih zawh nangin ah i biak Topa Pasian in i mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.